La libreria della memoria sarda. Antiche usanze funebri. Poniant in sa mesa su mortu prima, s'antica, eia. Una mesa, Una mesa 'e pani. Una mesa 'e pani. E e tando ddu iat unu mobili. E in sa mesa ita ddi poniant? Unu lentzolu? Unu lentzolu, unu lentzolu, eia. Is cammalis funt, candu moriat una cadia. Una cadia. Ddi fiant su cammali. E su cammali ita fiat? Cussu fut, poniant unu muncadori 'e seda, comente candu fiant meda su pinnone In punta 'e una canna ca fut custu, mama mi ddu narat, mi. E tando e ddu portant a s'interru, ddi fiant su cammale a sa cadia però, eia. A sa missa 'e su mese ddas torrant giare is passientzias. Eia, a bortas sì, tando ddu iat unu tumulu. Cussu como fut una spetzia de de graticola fata a forma 'e baulu. Tando po sa missa 'e su mese, candu ddu fut puru su mortu, cussu ddu poniant in mesu cresia e ddi poniant candelas, cumenti est su mortu. E poi ddi dd'amontant unu telu cun una luxi gialla manna, unu telu nieddu. Pariat su baulu. E sa missa 'e mortu, eia. Primu fut unu lutu aberu e insomma istretu mi, ma como interrau chi nc'essit, finit cui. Ddu sentint allora sì, ma poi no non è una no est una cosa cumenti a primu, primu ei. A chini cantat tandu, ddi nomenat su mortu a cudd'atera E s'arregodat tando si si scudiat cudda conca al cuore si picchiavano alle cosce così e chiamava coro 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 era uno spettacolo Una volta picchiandosi era seduta in una banca una cassabanca piccolina leggende che dicono la gente e come si picchiava così coro coro e ha rotto il coperchio e è scesa dentro dentro la cassapanca e hanno riso tutti sono messi a ridere calada unu frascu Io l'ho sentito guardi all'antica e sa scudendu una igada cuddu cuddu fut pulliau minninu Papant in cresia. Tando sa priorissa, ca sigomente abarrant totu sa note in cresia, abarrant, tando a primu note ddis portat a cada unu unu panisceddu e a cada unu pani sabiddu e unu e una unu fiaschinu, no isciu, assumancu mama naraiat gasi ca ca fut priorissa issa, poita issus abarrant totu sa dia in cresia, totu sa note in cresia E quindi cussus 'oliant, candu si poni si si nd'arretirant a una parti si papant custu panisceddu, chi ddis portant. Is priorissas fiant sempri is istessas o ddas cambiant? No, una fiat una promita, per esempiu, deu apu a fai sa priorissa po tant'annus, po ddas si cambiant, ecco. Ita s'arregodais de is costuminis de unu tempus, candu moriat unu cristianu, e is de oi? E oi oi tenent teniant passientzia tantu puru. Magari a s'ora fut unu dolore tropu mannu e certamente ca fut tropu intendiu, però che sa lega de su diciu, terra sacat e coro abacat, cun su tempus a bellu a bellu, non naru chi si scarescit, però. Tzia Mallena, si dd'arregodais ita fiat su camali? Eja, su camali fut unu pannixeddu giallu, si portant in su lutu is feminas antigas e si poniant custu asuta e su pannixeddu nieddu in pitzu. E cuddu fut giallu, no isciu poita, dd'apu apena connotu però cussu. Bosu dd'ais propriu connotu? Dd'apu propriu connotu a sa mama de mama. E sa mama de mama s'est morta in su trintadus, quindi fut. Ecco, e mi nd'arregodu ca ddi narant su camali, su restu no isciu. S'arregodais si si a sa familia 'e su mortu ddi portant ita papari? Gei ndi ddi portant, su chi podiant e ddi portant a iscusi, ca narant is antigas, su chi fait sa su chi fait sa manu 'ereta non depit sciri sa manu 'e manca. Non fut che i como ca sbrebojant chissà. Aba nci dda 'ogant s'acua ci una beneficenza. E su strexu si ddu torrant limpiu o brutu? E cussu como ddu diant torrare, no, su strexu fortzis ddu torrant in su momentu, pruidant e torrant. Quindi brutu si podet pentzare. Brutu. E candu si torraiat sa sa crobedda i torraiant calicuna cosa? No, no, in sa in su in su periodu de ci si portant de su lutu, no, ci si portant in un'ateru periodu e ci per esempiu 'ociant is procos, tanti po narrer, no, ecco custu procu 'eniat dividiu in totu su 'ixinau, una piccola riunioni, ci a chini ddu portat non teniat nudda 'e ddi torrari, ddi torrat unu pungiu 'e sali, però buidu su strexu mai. Gei si nd'apu nai bellus scialurius. Ma s'arregodais ci cantant su mortu ddu cantant meda? Su mortu ddu cantant e ddu cantant meda. Ma cantaiant solu feminas o is ominis puru? No, is ominis no. Is ominis mancu si presentant, andant sceti a nci ddu interrari su familiari. E tando feminas no andant de familia, no andat sa pobidda, no andaiat sa mama o no. Andaiant sorres e su babbu o su pobiddu o su casi. Ma totu mortos prima de ddus interrare ddis faiant sa missa o calicunu a is intendeu nai ddu portant diretamente a Campusantu? Sa missa dda fiant a chini teniat ita pagare, a chini pagat, si no missa non ndi ddi fiant. Ddus portant diretamente de 'omu a Campusantu? No, ddu portant a cresia e dd'iant a fai calicuna beneditzione o no gasi est. Però no, missa no. Sa missa ci dda pagant si ddu portant. E poi custu, in s'interru de unu mortu nci funt diferentzias. In s'interru de unu mortu nci funt diferentzias, nci fut duas crofarias e una crofaria. Quindi ci podiat pagari poniant duas crofarias, is crofarias funt sa crofaria de is orrubius e sa crofaria de is nieddus, portant cuddu prefalli su gosi is nieddus e cuddus orrubius. Ci podiat pagari, pagat duas crofarias, si no una e nci portant gasi puru. Fiaus nandu chi a su baulu nci ddi 'etant calicuna cosa a su mortu e ci ndi ddi tirant calicun'atra invece ci podiat pungiri o fari dannu, ita ndi sciu. No, deo m'arregodu 'e custu, ca a de notte chi no ddu abarrat nemos a a villiare su mortu, no, si nd'andant totus is parentes e tando ddi poniant in pitzu de su de sa mesa conca fut cumpostu, ddi poniant unu schidone, unu sciuddus, una scova, como ddi poniant, non mi nd'arregodo totu, calincuna cosa gasi totu po ca no mucare sa tentatzione, una credenza. S'acostumaiat a ponni calincun'atra cosa, dinari, calincuna fotografia chi ndi ddu essit istada o atru? No, chi eo sappia, no, mi parit ca no, mi parit ca no. Ci dd'aus nau primu ca si poniat quindi su schidone o sa scova e ci essit tentu su mortu unu frosili. Ecco, oppuru unu frosili. Ecco, comente ddu poniant? E si ddu poniant a pitzu, in pitzu, si ddu imbarant, e una una insomma su fattu depiant ponnere una cosa de un'arma, ecco. Ci non teniant frosili ddi poniant schidone. E a de notte sa faci si lassant ammrontada a su mortu. No, si dd'ammontant, ddi poniant unu unu mucadore, unu mucadoreddu. Della veglia naus su termini meanesu po ddu a de notte abarrai cun su mortu ita fiat e ita est ancora? A ddu 'aldari? A ddu 'aldari, a ddu 'aldari, a su mortu. Si 'aldat totu sa notte o acostumant a lassare solu puru a trigadiu? E a trigadiu ddu diant acostumare a lassare solu puru. A chini partecipat si 'iant su cambiu s'una cun s'atru? Beh, is is familiaris, per esempio sa pobidda magari opuru is istrintus de is parentis de strintu nci ddus 'aghiant, bai a riposaisì pagu pagu abarra cun nosu, ecco. Is piciocheddos partecipant? Beh, partecipant, però circant de ddus tennere unu paghiceddu in illargu, ecco, no no ddus coinvolgiant meda is piciocheddos, magari si ddus lassant biri, però senza ddis giai tropu ddus coinvolgere meda. Poita in cussus tempus ddu iat sa morte 'eniat intèndia prus de oi. 'Eniat intèndia poita E ddu iat. Is piciocheddos ddue funt e miga no ddi poniant, su logu chi teniant fiant fiat pagu, totu fiat a ingiriu de cudda coxina e quindi is piciocheddos nci ddus podiant, mancari ndi ddus leat Ndi ddus podiant leari a domo de una bixina, unu parente, però. Is feminas e is ominis si cumportant a su stessu modu, naraus, abarrant in s'aposentu o in sa domo anca fiat su mortu o in logos separaus? No, mancai, mancai anca fut su mortu abarrant feminas e is ominis abarrant in un'atera, in un'atera, in coxina oppuru in un'ateru, in un'atera 'omo, ecco. Is feminas ita faiant e is ominis ita faiant? Is feminas. Is feminas tzerriant, ddu tzerriant. Ci teni, ci fut sa pobidda su pobiddu tzerriat coro miu, oppuru a sa su figiu tzerriat figiu miu, a sa connada connada mia, invecias is ominis no, is ominis abarrant a una parti, serius, senza. Si, e si fueddat magari sempri de calincuna cosa. Si, si, si. Su mortu quindi ddu cantant. Eh! Ci no ddu cantant narant ca no ddu sentiant. Ci fut ci fut bona sa pobidda a cantari opuru is familiaris strintus o a sa mama ddus cantant. Ca no tzerriant una femina, tandu nci nc'est una femina a tempus miu, una femina ci ddi narant tzia Chicchia de Solinas e issa andàt a totus E naturalmente poi dda recumpensant, ecco. Si si cantaiat e si pregaiat puru. Eia, ei, ei, ei. E chini cantat solu feminas o ais intendiu o connotu ominis puru chi cantant? Ma deo non nd'apo connotu 'e ominis cantando, non nd'apo connotu mai. Magari sos ominis iant a cantari a pustis chi ndi ddu leant, iant a fari iant a fari calicuna per esempiu candu s'est morta mama mia ddi fut Cicci Turrua ddi fut ddi fut nebode no e issa a pustis dd'at postu una bella ottava a mama, dd'at postu, non si dd'at cantada però si dd'at posta e dda tengio puru scrita, cioè dda tengio scrita. Tzia Maria fit mama esemplare, semplice, gentile e afetuosa. Fiat distinta in su in su ricamare chi teniat sa manu facoltosa e modesta in su faeddare. Est istada educada e rispetosa. Durada est a una edade annosa, como at diritu de si riposare. De cussa losa prega po amore, paghe in custa terra regnare. Prus non ti visito e non t'iscrio, si redimat ogni peccadore, ch'a tia, tzia, ti podet ascultare. De Ciccitu est s'ultimu addiu.